Malawi Brief. Madzulo abwino kwa nonse, tikupasirani nkhani madzulo pa MBC za lero pa 17 April 2026. Tamveserani zotsatirazi. President Professor Arthur Peter Mutharika wayamikira banki ya Standard pothandizira pa chitukuko komanso kukweza chuma cha dziko lino. President Mutharika wayankhula izi atakumana ndi akuluakulu a bankiyi ku nyumba ya boma ya Sanjika mu mzinda wa Blantyre. President Mutharika wati mu zaka 57 zomwe bankiyi yakhala ikugwira ntchito zake mdziko muno, yathandizira kwambiri kupititsa patsogolo ntchito zomangamanga komanso kuthandizira pa ntchito yogula mafuta kuchokera ku maiko akunja. Pamenepa mtsogoleri wa dziko linoyu wayamikira bankiyi pothandiza pa ntchito yokonza misewu, za migodi, kumanga njanji za sitima zapamtunda, ndipo kuti izi zithandiza kupititsa patsogolo chitukuko cha dziko lino. Mawu ake, mkulu wa Standard Bank Philip Madinga watsimikiza kuti bankiyi yadzipereka kugwira ntchito ndi President Mutharika pomanganso dziko la Malawi. Pamenepa bankiyi yalonjeza kuti ipereka 4 trillion kwacha kudzera mu ntchito zokweza chuma cha dziko lino zosiyanasiyana. Mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika kudzera mu bungwe la Beautify Malawi BEAM Trust mawa akapereka zinthu zosiyanasiyana monga zakudya kwa mabanja ena omwe akumana ndi vuto la njala kwa Goliati m'boma la Thyolo. Kudzera mu ntchitoyi, Professor Mutharika akuyembekezeka kufikira mabanja pafupifupi 750. Tili ndi ripotili. Malingana ndi DC wa boma la Thyolo, a Noelda Kamau, maanja okwana pafupifupi 78,000 ndi omwe anapezeka kuti ali pa chiopsezo cha njala ndipo kuti akufunikira thandizo m'bomali. Pofuna kuchitapo kanthu pa za pempholi, bungwe la Beautify Malawi BEAM Trust motsogozedwa ndi mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika akhale akupereka thandizo la chakudya kwa ena mwa mawanja okhuzidwa. Zoonadi, boma la Malawi kudzera ku DoDMA, timanena kuti MVAC report inapanga declare kuti pafupifupi anthu 78,000 ku Thyolo akhala ndi njala mchaka chimenechi. Boma yakhala ikuyankhapo popereka chimanga, koma si onse amene anakwanisa kulembedwa mndondomeko imeneyi. Kubwera kwa BEAM Trust nchiyembekezo chapadera kwa anthu aku Thyolo kuti ena amene sanali nawo pa program ya lean season akhalapo ndi mwayi olandira thandizo. Bungwe la BEAM likuyembekezera kufikira mawanja oposa 700 ndi thandizoli. Pothirirapo ndemanga, gavanala wa chipani cha Democratic Progressive DPP mchigawo cha kummwera a Charles Mchacha ayamika mayi wa dziko linoyu kamba kokhala ndi mtima wachifundo. Chawakomera kuti abwere kumudzi kuno azawathandiza anthu zakudya. Mukudziwa inu, dziko muno tinali ndi mavuto ochuluka kwambiri. Chimanga chinafika mpaka pa 100,000. Lero chimanga chijacho chikusika mitengo, zinthu zikukhala m'malo mwake. Komanso amayi aone kuti ni chabwino kuti abwere azawathandiza anthu kumudzi kunoko. Ifeyo kuno kuThyolo ndi anthu okondwa kwambiri. Bungwe la BEAM lapereka thandizo ngati lomweli maboma enanso ambiri, kuphatikizapo ku Ntcheu ndi ku Lilongwe. Jeffrey Chinawa, MBC, Thyolo. Boma lati ndilodzipereka pa ntchito yophunzitsa achinyamata luso la manja pofuna kupititsa patsogolo chitukuko cha dziko lino. Nduna yoona ntchitozi a Joel Chigona ndiwo anena izi pomwe amayendera ntchito yomalizitsa kumanga sukulu yophunzitsa luso la manja ya Nsoni m'boma la Chiradzulu. Chris Maenjeni ndi Chisomo Break alemba ripoti ili. A Chigona anati dziko lino silingatukuke ngati achinyamata sakuphunzitsidwa luso la manja. Iwo anati ichi ndi chifukwa chake boma linayika chidwi chokhazikitsa sukuluzi m'madera onse a aphungu kuti achinyamata ambiri apindule. Titabwera panali zotsamwitsa zina zomwe zinalipo, koma taona kuti zinthu zotsamwitsazo zakonzedwa, ndipo koleji ino ine ndinokhutira kwambiri kuti mmene timayembekezera ndi mmene tazipezera, kuti azi contractor watiuzanso kuti pomafika mkatikati mwa mwezi wa mawa akhala kuti atamaliza china chilichonse ndipo ali okonzeka kuipereka Community Technical College imeneyi kuboma. Ndipo mmawu ake, mkulu wa kampani ya Sandstone Building Contractor yemwe akugwira ntchitoyi, a Chikondi Kazombe, anati kwangosala ntchito yochepa chabe kuti zonse zifike kumapeto. Kuchiradzulu komanso boma lonse la Malawi likhale ndi chikhulupiriro ndi kulimba mtima kuti zimene tapangira pano ndi chitukuko cha anthu awo, dera lawo, cha moyo wawonse. Kupatula ophunzira a mboma la Chiradzulu, ophunzira ena ochokera m'maboma monga a Blantyre, Mulanje ndi Thyolo azapindulanso Ndi sukuluyi. Ntchito yomanga sukuluyi inayamba mchaka cha 2019 ndipo inayamba yayima kaye mu chaka cha 2021, ndipo boma linayambanso ntchitoyi mwezi wa Disemba chaka chatha. Nduna ya zamaphunziro a Bright Msaka yati boma ladzipereka poonetsetsa kuti ophunzira msukulu zakumidzi akhale ndi mwayi wa intaneti. A Msaka anena izi pamene bungwe la UNICEF limapereka ripoti lofotokoza kuti mwa sukulu 9000, zochepa zokha ndi zomwe zili ndi intaneti. A Msaka pamodzi ndi nduna ya zofalitsa nkhani a Shadrick Namalomba atsimikizira Malawi kuti mzaka 5 zikudzazi zinthu zisintha pa nkhani yofikitsa intaneti msukulu zakumidzi. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Popereka lipoti lofotokoza momwe ntchito yofikitsa intaneti msukulu zosiyanasiyana mdziko muno ikuyendera, a Penelope Kembo akubungwe la UNICEF akuti mwa sukulu 9000 za mdziko muno, sukulu zambiri zilibe intaneti, kotero kuti zikumachititsa kuti pakhale kusiyana pa ntchito za maphunziro pakati pa ophunzira akumudzi ndi ophunzira am'madera am'matawuni. A Penelope Kembo akuti vuto lalikulu kwambiri ndi kusowa kwa magetsi komanso zinthu monga makompyuta ndi matabuleti zomwe zimathandizira kwambiri pa ntchito zofikitsa intaneti m'madera akumidzi. Azathu aku Ministry of Information aonesese kuti atibweresera zipangizo zofunikirazo. Anzathu aku Energy aonesese kuti sukulu iliyonse pali magesi oti ntchito imeneyi igwirike. Koma ntchitoyi tayifuna ndife chifukwa chakuti tili ndi program ndi agenda yakuti sukulu iliyonse ya primary, ya secondary, ya private ikhale ndi connectivity, ikhale pa internet, kuti ana athu nawonso akhale ofanana pa zophunzira zawo ndi knowledge yawo ndi azinzawo amayiko ena, chifukwa chakuti dziko lapansi masiku ano silingayende popanda technology. Mawu ake, nduna yazofalitsa nkhani ndi luso la makono a Shadrick Namalomba anati lipotilo lapereka mwayi kuti dziko la Malawi lipitirire kuchita bwino pa ntchito yofikitsa intaneti m'madera amene kulibe intaneti. Thokoza President athu, His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, chifukwa atipatsa ndithu ukadaulo ndi masomphenya awo. Anena kuti Malawi muno, inuyo akunduna komanso muboma mwanga monse muno, muonetsetse kuti njira zamakonozi zafikira pena paliponse. Ndiye ife tatengano uphungu umenewu. Ndiye ndo tili tikunena pano, tithokoza UNICEF akutithandizira mmene mwaoneramo, komanso tili ndi a World Bank akutipatsa masukulu connectivity, kapena nawo atipatsa njira zimenezi kuti tikafikire masukulu 2000. Komanso tili ndi ifeyo munduna wathu, kudzera ku bungwe la Universal Service Fund kumaka, tikumanganso masukulu, tikupanganso njira zimene tikayika mmasukulu muja, njira zimene zizo, makompyuta timayika mmene kuja, internet kuyika mmene kuja, aziphunzitsa kuwaphunzitsanso mmene muja. Kafukufuku ofuna kupeza momwe ntchito zofikitsa intaneti kumudzi zikuyendera anamupanga m'maboma onse 34 a dziko lino. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Boma layamikira nzika za dziko lino zomwe zimakhala mdziko la Zimbabwe popereka thandizo kwa Amalawi omwe akhudzidwa ndi kusefukira kwa madzi. Mlembi wa unduna owona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena a Chances Mwaka ati thandizoli labwera mu nthawi yake. Margaret Mapando ali ndi ripoti. Mlembi wamkulu mu unduna owona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena a Chances Mwaka wayamikira nzika za dziko muno zomwe zimakhala mdziko la Zimbabwe popereka thandizo lomwe lipite kwa maanja omwe akhudzidwa ndi kusefukira kwa madzi. Asimwaka ati izi zaonetsa mgwirizano omwe ulipo kwa anthu omwe anachoka mdziko muno pomwe akuthandiza ku ntchito ya chitukuko komanso kuthandiza anthu omwe akhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi. Ndife osangalala kwambiri kuti Amalawi amene amakhala ku Zimbabwe anachiona cha mtengo wapatali kuti akasonkhanise katundu osiyanasiyana woti akathandize Malawi kuno kumuzi amene anakhudzidwa ndi ngozi zosiyanasiyana. Komishonala ku nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya DoDMA a Wilson Moleni ati thandizoli ndi chikumbutso kwa mzika za dziko lino zomwe zikukhala m'mayiko ena kuti akhoza kuthandiza anthu omwe akhudzidwa ndi zovuta mdziko muno. Pakali panonso, kuyambira pa 15 March kuzafika pa 19 March, tinaonanso mvula yambiri imene yakhuza ma district council 23, ndipo anthu oposa 81,000 akhuzidwa, ndipo chithandizo limeneli lifikira anthu amenewa. Ndipo labwera mu nthawi yake. Yemwe anayimira mzika za dziko lino zomwe zimakhala mdziko la Zimbabwe, a Mizike Mndolo, ati akuyembekezera kuti katundu yemwe apereka athandizira mabanja omwe akhudzidwa ndi kusefukira kwa madzi, poona kuti anthu amataya katundu akagweredwa zovuta zoterezi. Chimene chatipangitsa kuti tisonkhetse zimene tasonkhetsazi ndi chikondi chimene abale amene ali kukhala, Amalawi amene ali kukhala ku Zimbabwe ali nacho kwa abale amene ali konkuno ku Malawi. Tabweretsa zovala, ma second hand clothes, kuti anzathu konkuno akathandizike. Amalawi omwe amakhala mdziko la Zimbabwe apereka katundu osiyanasiyana, kuphatikizapo zovala ndi nsapato. Aka ndi kachiwiri kupereka thandizoli, ndipo anaperekanso thandizo ngati lomweli mu Januwale chaka chino. Margaret Mapando, MBC, Lilongwe. Zathu. Unduna wa zaumoyo ndi ukhondo wati uli pa ntchito yopereka thandizo la katemera komanso kulimbana ndi matenda osapatsirana, pamodzi ndi cholinga chofuna kupititsa patsogolo ntchito za umoyo wa thanzi la ana mdziko muno. Mlembi wamkulu mu undunawu, a Beston Chisamile, ayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pa msonkhano okambirana za kafukufuku yemwe sukulu ya zaukachenjede ya KUHeS inachita okhudza umoyo wa ana. Trinity Kaphamtengo wadza ndi ripoti. Achisamile ati ngakhale dziko la Malawi likuchita bwino ku nkhani zopititsa patsogolo umoyo, nkofunikira kuti dziko lino lichilimikebe ku nkhaniyi, pophatikiza chithandizo cha ana kudzera kukatemera komanso matenda osapatsirana. Iwo anatsindikanso kuti izi zikulingana ndi masomphenya a unduna wa zaumoyo a mchaka cha 2023 mpaka 2030. Izizo mmene taziyamba, chifukwa zili mu health sector strategic plan yathu number 3, mmene tikulimbikitsa nkhani za research kapena ma innovation amene akubwera ngati awawo. Izizo zitithandiza ife akunduna wa zamoyo, chifukwa choyambirira, mwana akabwera ngati pa chipatala chathu, pa clinic ina iliyonse, amutsatira mwana ujayo ku ndondomeko zonse, sikatemera yekha, sichani kaya, amuyesa zinthu zambirimbiri. Izi zithandizanso kuchepetsa nthawi imene makolo ndi mwana amene angakhale pa chipatala. M'mawu ake, yemwe anatsogolera kafukufukuyi, yemwenso ndi mmodzi mwa akuluakulu ku sukulu ya ukachenjede ya KUHeS, a John Puka, ati zinthu zofunika kamba kakuti matenda omwe siopatsirana akupereka chiopsezo kwa ana. Iwo ati matendawa akuchuluka, popezeka mwana 46 pa 100 aliwonse, kusiyana ndi m'mbuyomu pomwe amapezeka mwana 33 pa 100 aliwonse. Ona kuti matenda amene timateteza mu katemera amenewa akachitika, munthu, makamaka ana, amatha kuyamba matenda ena amene amakhala amthupi lomwelo palokha. Ndiyenso tapeza kuti tili ndi umwayi wambiri oti ntchito ziwiri zimenezi zikhoza kuyendera limodzi, makamaka pakuti ntchito yathu yakatemera ndi yapamwamba kwambiri, imene mwina pa magawo 10 aliwonse timachita bwino, makamaka ku zaka zoyambirira. Tikuona kuti tili ndi umwayi opititsa patsogolo ntchito za matenda amenewa apaokha ndi ndondomeko ya katemera. Mwazina, msonkhanowu unakhudzaponso zakufunika kopitiriza kuthandiza ana kuyambira pomwe ali akhanda mpaka kukhala achinyamata, ndi cholinga chofuna kutsatira bwino umoyo wa thanzi wawo. Kafukufukuyi anachitika m'madera a Kasungu, Rumphi, Chikwawa komanso Mangochi. Trinity Kaphamtengo, MBC, Lilongwe. Bungwe la Institute of People Management Malawi, IPMM, lapempha makampani ndi mabungwe kuti ayambe kugwiritsa ntchito luso la makono moyenera pofuna kupititsa patsogolo ntchito zawo. Poyankhula ku Mzuzu potsegulira maphunziro a masiku 2 akatswiri oona za ntchito za anthu ochokera ku makampani ndi mabungwe aboma, mmodzi mwa makhansala aku IPMM, a Patrick Chipeta Phiri, ati pa maphunzirowa akambirana za luso la makono lotchedwa artificial intelligence, chikhalidwe chakuntchito mogwirizana ndi luso la makono. Chimwemwe Milulu ali ndi ripoti. Bungwe la Institute of People Management Malawi, IPMM, likuchititsa maphunziro a masiku 2 kwa oyang'anira ntchito zolemba anthu ntchito m'makampani ndi mabungwe, komwe akukambirana za mgwirizano wa luso la makono la artificial intelligence, AI, ndi chikhalidwe chakuntchito. Maphunzirowa akuchitika pa nthawi yomwe malo a ntchito ambiri ku Malawi akukumana ndi kusintha komwe kukudza ndi luso la makono, ndipo akonzedwa kuti apereke ukadaulo kwa akatswiriwa wa omwe angagwiritsire ntchito zida za AI pa ntchito yawo ndi kulimbikitsa ogwira ntchito pomwe akusunga chikhalidwe chabwino pa ntchito. Mmodzi mwa makhansala ku bungwe la IPMM, a Patrick Chipeta Phiri, ati maphunzirowa ndi ofunika kwa akuluakulu oona zolemba anthu ntchito pomwe luso la makono likupita patsogolo. So, tinayiona kuti ndi zofunikira kwambiri titatero nthawi iyi pamene technology ikupita patsogolo, kuti ma managers, mabwana mu makampani umu, mu mabungwe aboma, azipanga zigamulo zabwino zoyenerera komanso mwachangu kuti ntchito yathu ipite patsogolo. Komanso chachiwiri, kuti ma members athu akumbutsidwe zakayendesedwe kabwino ka discipline mu maofesi. Mmodzi mwa omwe akuchita nawo maphunzirowa, Prescott Nkhata, yemwe amagwira ntchito ku bungwe la NOCMA, wati luso lomwe akuphunzira likawathandiza kugwira bwino ntchito yawo komanso motsata malamulo. Mbali ina imene training ikukhuza ndi mbali ya malamulo a zantchito. Kodi ifeyo ngati anthu amene timayang'anira antchito m'makampanimo tikuyeneka tidziwe, tikhale ndi chidziwitso chotani pa malamulo a mdziko muno oyendesera za ntchito, kuti tisapange ma mistake ambiri? Mukumbukira kuti tikamanga ma mistake, makhoti amabwerapo, makampani amalipira ndalama zambirimbiri. Koma ifeyo ngati ma HR manager tikuyeneka tizipewa zimenezo podziwa malamulo athu ogwirira ntchito, kuti tipewe makampani kuononga ndalama kukalipira ku makhoti. Bungwe la IPMM lakhala likugwira ntchito zake mdziko muno kwa zaka 40 zapitazi, 40, polimbikitsa mchitidwe woyenera pamalo a ntchito. Chimwemwe Milulu, MBC, Mzuzu. Mu nkhani za masewero, unduna wa za chinyamata, masewero ndi chikhalidwe wachenjeza anthu omwe akumanga malo ochitira masewero mosatsatira ndondomeko za boma kuti adzalandira chilango. Mlembi wamkulu mu undunawu, a James Ndalama, ndomwe alankhula izi pamapeto a msonkhano owunikira ndondomeko ya za masewero mu mzinda wa Blantyre. Iwo avomereza kuti ndondomekoyi, yomwe inakhazikitsidwa mchaka cha 2007, yakhala isakutsatiridwa m'madera ena. Choyamba tivomereze kuti ndondomeko imene tili pakati pano yakhalisa 2007 kufika lero. Pachitika zambiri zimene tiyenera kuti tizipange pano mmene sports kapena gawo la zamasewero mdziko muno linali nthawi imene kufika lero, pachitika zambiri. Pachifukwa chimenechi ndikuyenera kuti tipeze, tipange ndondomeko yatsopano. Yeah. Choyamba tinene kuti tithokoze kwambiri kwa amene akumanga ma stadium kapena malo osewerera. Ndi chinthu chafunika kwambiri chifukwa policy imene ilipo iso inalimbikitsa kuti anthu osiyanasiyana apangepo, atengepo mbali. Koma chofunika kwambiri nkuti titha kumanga, kuyika ndalama zambiri, kungotaya chifukwa chinthu chasikhalisa. Choncho aliyense amene akutenga mbali ali ntchito imene amagwira ngati unduna, pachimodzimodzi azathu azomangamanga ku department ya boma yazomangamanga, ali ndi zimene angapangepo kulangiza kuti zimene tikumangazi zikhale zokhazikika. Choncho tiyenera kugwirira limodzi. Ndipo ena mwa anthu omwe anatenga nawo mbali pa msonkhanowu, a Memory Baluwa ndi a Bison Chingwalu, ati msonkhanowu uthandiza kuti masewero apite patsogolo mdziko muno. Unduna wa zamasewero wakhala ukuchititsa misonkhano yotere mzigawo zonse za dziko lino. Mwina talephera kwambiri ifo kuti mwina policy yathu inala kuti tete zina timapanga chifukwa choti dziko likungotiuza kuti tikuyenera kutero malingana ndi sports. Komano kwambiri kwa amene tapangapo participate pa international level, tikumaona kuti timatsalira kwambiri. Ndikhulupirira kuti policy iyi tithandizira kuti tikachite bwino patsogolo. Tathokoza kwambiri. Zikomo. Zitipangisa kuti choyambirira sports yathu kapena kuti masewero athu apite pamwamba kwambiri mogwirizana ndi mmene mayiko ena amafunira. Mukhoza kuona tinali tili ndi mavuto pa nkhani ya zipangizo, ma grounds osewerera mpira, ngakhalenso expertise, ma trainings amene timapanga ndi ochepekera. So policy iyo ikuonesa kuti ikangoti yamba kugwira ntchito, ithandizira kuti sports ipite pena paliponse, wina aliyense atenge nawo mbali. Kuli ma stakeholder, anthu otenga mbali osiyanasiyana: Ministry of Health, Ministry of Gender, Ministry of Education, Ministry of Sports imene ikupangitsa panopayi. Ikufunika ma stakeholders, kufunika ma partners osiyanasiyana, private sector. Zithandizira kuti anthu akhale pamodzi. Policy imene iwalumikitsa anthu awa, aliyense azidziwa choyenera kuchita. Mu nkhani za maiko ena, dziko la China lapereka mfundo zinayi zothandiza kudzetsa mtendere ku maiko a Aluya. Mfundozi ndi kuthandiza anthu kukhala limodzi mwa mtendere, kulemekeza ulamuliro wa maiko, malamulo komanso chitetezo. Mtsogoleri wa dziko la China a Xi Jinping ndimwe wanena izi pomwe mfumu ya ku Abu Dhabi mdziko la United Arab Emirates inakacheza mdziko la China. Pomaliza nkhanizi, nayinso mitu yake. Ndi zimenezo za Nkhani Madzulo. Zakhaleninso pomwepo mawa nthawi ngati yomwe ija pamenenso tizakhale tikupasirani Nkhani Madzulo. Pitirizani kupanga subscribe, like, share komanso comment.